Bang, mic bukan bang. Cek. Cek, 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 cek. Cek sound, coba satu, satu, cek.
Cek satu, cek cek cek.
Marede Mahita nomor 5 ayat sada tabbatulu. Saita puji Jehova Dewa Tana tutu. Sai martua manalise sisa onde mata yai di son peno muse di vasona de mata alina posima. Mar hite-hite guarni debata ama, doho guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho guarni to di porbadia na tumo palangi doho tanoon. Amen. Iko songonido hatak kunarwar siapa mangaku, dang mulak botiau, iko bahenona do lomo ni rohaku, jalai ko majari do ubahen na hutongos. O sudehamu akan nama uas, Roma hamu tuaek, jalahamu akan asomar hepeng, Roma hamu manuhor dohot mangaton, say Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor, say lului hamu ma Jehovah, bica terbaik dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana, bisa jonot dope ibana, haleluya martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, asi maroham dihami. Aidang terbaik kami mabain manang aha molo soho dongan nami dibahini say lehom madihami roha banua gijang asa tau hami manibangi dohot mangulaw lomo ni roham say dongani mahami asamia kami di bagasan ho dohot di bagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atan debata dihita sian pangukapon 20 ayat 10 sada doho 15 tajahama marsika soring. Uhum parpudi dungi huida masada habangsa nabalga nabotar dohot nahudul di atasna nama purus dotano dohot langit marado pubuhina suadong be jupang ingan nasida. Akana met-met nam akana balgat jong-jong di jolo ni habang sangin. Jadi diungkap maangka buku. Ini diungkap masada buku nasi. Ima buku hamolwa. Gabe diumumi ma akana matei. Argumu kuna tersurat di bagasan akka bukui. Homba tunang dengan sibai. Dungi dilehon lautima akan amate na di sini. Dilehon nang hamatean dohot Vanuatu ruima akan amate na tiniopna. Gabe diuhumi ma ganup marguru tunani ulanabe. Ini di bagu hamatean dohot Vanuatu bagasan laut api. Ima hamatean na paduaro laut api doi. Manang ise na sejupang tersurat di buku hanguluani. Ima didabu tu bagasan laut api ima sahatna
Martua mana tumangion hatan debata jalan au piopsa. Amin. Pinasahat matiki tu kor amado keluarga.
diikuti kor serafim. Dung maret de hitau paratos pitu seda ya sada tabatulu diuduti manatang yang senaro ima mang situa dia na pitu pulu maret de hitau paratos pitu puluh sada. Legend.
Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata para siroha jala pardinggan basa na sumurong. Di bata nami marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate di pasatrohan nami ali Tuhan. Ala dilihok kodope ahi pason di hami. Buhi hami marparsauran di bagas joromon. Lahu martangiang parpudi di sektor di akhir tahun 2025. Kali Tuhan, positutu dorohan nami, nang dinanaing manalpuhon tahun 2025, toktong ho na mangaramoti hami, na mamakulingi hami, asa toktong hobas hami, manangahapin na masa di bagasan ngulo nami, terlububi lau manalpuhon tahun 2025. Ali Tuhan, ora jumi hami do, di na mamulus hami siya mulai Januari 1 sadarion. Gudang akan na masa di bagasan ngulo nami. Mungkin saya dong doyak ka si pikiran, paru kilon, dohotak ka dia pinamabayan sipata galiha porsyaon namin na Tuhan. Ala niya li Tuhan, nakpe naong berakhir pertangyangan sektor nami. Alay positudo roh nami li Tuhan. Dang berakhir asini roham, madongani hami, mamakulingi hami li Tuhan lahu mamulus tahun 2025. Tolhas 2 tahun naro. Ala niya li Tuhan. Saya ajari hami mamilang-milangi ari-ari ni ngulo nami. Asa saya toktong marhaposan tuho hami li Tuhan. Hodo debata nami. Na sumarihon hami. Na paluahon hami siyanak ka parukilon. Dotak ka pikiran na borat di bagasan pikiran nami. Di bagasan tahun 2025. Ala niya li Tuhan, pay baru ma haporsyaon nami, di na mamulus hami tahun baru parhuriaon, di tahun 2025. Ali Tuhan, atik tungadong sian ruas ni huriam, dan mungkin tahe gudang na di bagasan nakaparsahiton. Mulutong marsahit pe perdagingon na, unang loas marsahit partodyon na, sungguli pahubas toktong pikiran na li Tuhan, asa manangahapin amasa di bagasan nguluna, di bagasan pangaramotiyom mo, dari bagasan tangyang. Ali Tuhan nami, sungunima akka silas nirohan na pinasahap mo tuhami, Tuhan, ajari hami mamake asa gabi taulas ni roha deho puji-pujian nang diguarmo na badiay. Ani Tuhan nami, uriya nami hupasatami tuho, tung loas di bagasan hasonangan, lahu mamuji dohot pasangapon guarmi. Alani ali Tuhan, say parrohay jala pargugoy, saluhut na parhubas ni tonga-tonga ni huriam. Asa saluhut na li Tuhan makorhon agugun laho makaposi hami ruasna. Ang giat toktong porsea hami hodo di bata nami nasa toktong sumarihon ngulo nami. So dino nang pamareta nami li Tuhan tung rehon roho na mabiar tusudia kapangulo nami. Asa di bagasan huasom na sida mangulahon akaulaw na sida manang didia pe na sida le Tuhan berusaha marhuaso. Asi maroham le Tuhan. Upasatami ng huriam secara khusus na dong di jalan hang tuaon. Posdorohan nami ramotam musudi ruas ni huriam. Pangula ni huriam. Asa saluhut na ali Tuhan marhaposan to asanggiat sude
aka program-program ni Huria marhaposan tuho sa luo na le Tuhan. Asi maroham le Tuhan. Say di bagasan huasom mahami sa luho na. Atik tungadong le Tuhan nakapagkurangi nami di bagasan ngulo nami siya pare. Maradopon hami sa mahami. Nang maradopon pangulan nami pe. Nang maradopon pamareta nami. Ali Tuhan, au pum may tulaut para sineroham. Asa tamahami majalo dengan nibasam. Tangihum ma tangyang nami. Nahupasa tami tuho holon mangasahon guarni anakmu. Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan si paluahami. Amin. Pinasahati ki kor marasaringar dungian no diuduti kor lansia.
maret dehitan non 837 ayat sada diuduti matang yang sian perhalado. Maret de mahita. Nama sayuli sambulo nitone tadoi bagas ni debata amai di para dina monangi sugode sugoi sai padu doi tadisi sugode Tapasada rohata martangiang mahita. Aleja huba nahutadahami marhiti anakmu Yesus Kristus situbus sami. Sianuduk do serep ni rohanami. Di parsauran nami di bagasan bornginon. Tongod di tongani bagas jorom. Madok moliate hami tuadopamu. Di teiti hodope Tuhan rohanami. Di lehok kodope Tuhan haringgason di hami. Boy hami marsaor di pertangyangan perbudi maun di bagasa tahun 2025 maun tongon di tongan di bagas jorom na pinarbadiamon mauliate mahu pasahat tami tu adopamu tung naso hadu dua kami do Tuhan balgani asini roham dang tarasam dang pabahenamu pedi hami na di bagasan nasa taon bolonon marhiti perdalanan ni pertangyangan na pinamasa ni huriam di ganup sektor ude bata pardengga basa si hollo petoktong rohanami tu adopamu disaluhu na le Tuhan ruasmi asalehono mo matuhan rohan na girgir tumangihon hatam asa saluhu na hami Tuhan marparsauran na rosu di adopamu disaluhu akka pertangyangan sektor dalam nami makasiholi marhiti hatami na pinasaha ni akka perberita Tuhan lumobi makka na posom di tonga-tonga ni pertangyangan nami posdorohan nami Tuhan ditiki-tiki di tahun nanengro bertaba-taba Tuhan na tumangihon hatam marhiti parsauran nami di ganup pertangyangan sektor di huriam. Amang nabasa di perdalanan ningulu nami pe. Tuktu adopamu do sobahonon nami. Asiroham nangapala di pertikian ope tuhabonon nami do tu adopamu. Huriami na buloni. Suak songonima Tuhan nang huriam HKBP pekabaruan pergugu Tuhan akka pangulan nagok lumobi ma Tuhan nang padita resok nami padita doda silal simajutak MTH lahu manguluhon aturan na pinasaha mo Tuhan merhite huriam asa boy mardalan marture sa luhutna di bagasan na sa urdot dohot sa luhut akaruas ni huriam asi maroham nangapala di tikop petua bonon nami do tua dopamu sa luhut akka pamaret tapanggonggomi do pangaramoti poma Tuhan na mangalehon todimi manada biar midaho na mangulahon at kaulahon na maragami laho pasahaton ni Tuhan tuhami akka rakyat na
Asiro hamo de bata nang hade mahol leono mo madihami. Songok kami Tuhan di tonga-tonga ni bangso namion. Jala tahu kami Tuhan bohalammu. Gabi tahu halomo kami di tonga-tonga ni humalia kami. Lumobi ma Tuhan di tonga-tonga ni bangso namion. Asima roham hubok kami nang tuadopamu Tuhan. Molo petok-tok kami mangidu Tuho. Di pertikianon uduk kami Tuhan mangidu tuadopamu. Di ruas ni huriam. Na di bagasa nakaparsahito dia kana marukil nagali. O di bata hodop padaun na sumurong. Ibati ma Tuhan saluhu nai. Mabuan las ni rohai di tonga-tonga ni akka keluarga. Lumubi mana di bagasa nakka namar si tahunon. Patotong dihami Tuhan madok muliate tua dopamu. Dia kana marlas ni roha. Suak songoni ma Tuhan. Dia kana dapo tanak kapasu-pasu. Marhite katangyang na nasa ilaon. Asa marsangap po di tonga-tonga nami. Sa tokinari Tuhan ng bigyon nami mahatam berita na uli na pinasaha ni naposon. Patinggil masih pareon nami. Buhay maroha do pikiran nami sa luhu na. Jala pahok ma Tuhan. Haporseon nami. Asa martaba-taba Tuhan bohal nami di ngulu nami. Suak songonima Tuhan huboto kami do perdalanan ni ngulu nami on. Tung nagali do kami. Jala tung so terbaik kami do salak ka nature. Ia so marhiteho di bagasa todim madongani kami. Marpamuati maroham di saluhu na halang guson nami. Di pabahenan nami na sotama maradupoko. Suak songonima Tuhan nang maradupod dongan nami sa luhu na. Sesahom may siya na dopa mo kadusa nami nagudangi. Jalo matuha soba namion. Jalo matangyang namion. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa partekiat tukur amati birias di uruti musean nokur SPH Huria.
buah di hita pinaboto tu sudi seksi ama do seksi paropuan ni huriat tahun di hari Kamis tanggal 20 November 2025 patu pakotong royong manang kebersihan di komplek gereja ima sedadalam persiapan talaho pesta Natal si patu-pata di huriat tahun siala harorota gudang mauliate ma di pasahat hami songonima buah-buah alani mared di mahita lau majalo hatani tu hata Jadi ogang buah Asini rohamadihamu doho dame nasian debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabige mahatan itu hatta di partanyangan panutup bornginon ima na tarsurat di Sefanya bidu na parjolo ayat sada sahatu ayat pitu. Hujahama hatani Tuhan di hita sude, songonon mahatani Tuhata. On mahatani Jehovah naro tu si Sefanya anak ni si Husi, ima anak ni si Gedalia, ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, uju di akaari ni si Josia, anak ni si Ammon, raja sian Juda. Rasiponokuma saluhut sian sisik ni tanoon ninna Jehovah. Rasiponokuma jolma doho pinahan. Rasiponokuma pidong akan amartonga-tonga langit. Doho deke akan di bagasan laut. Aka jolma parjahat rap doho si bahen gasip. Au matongon maniapon aka jolmai sian sisik ni tanoon ninna Jehovah. Patol-toloku matangaku tu atas ni Juda. Doho tu atas ni saluhut pangisi ni Jerusalem. Jala siaponoku sian ingananon pasi-pasi ni bal. Goar ni aka pangaruding rap dohot aka malim. Rodi halak aka namar soba tu parangan ni langit di atas ni aka tarup. Aka namar singgang. Huhut marmangmang tu Jehovah, huhut marmangmang tu Malkom. Dohot akan marbalik sian Jehovah, akan aso mangalului Jehovah, jaladang marpanukunan tu ibana. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah, ay jono nama ari ni Jehovah, ay nunga dipadiri Jehovah sada pelean si potongon, nunga diparbadiai halak pinionai. Ima sahana amang inang aladong isona kaya nakota danak kasikola minggu asatong nasida mga tusi di hatani Tuhan hujahama turpukon di bagasan bahasa Indonesia. Anak-anak kami mohon didengarkan firman Tuhan ya. Saya baca dalam bahasa Indonesia. Firman Tuhan yang datang kepada Sefanya bin Kushi bin Gedalia bin Amaria bin Hiskia dalam zaman Zosia bin Amon Raja Yehuda. Aku akan menyapu bersih segala-galanya dari atas muka bumi, demikian firman Tuhan. Aku akan menyapu manusia dan hewan,
Aku akan menyapu burung-burung di udara dan ikan-ikan di laut. Aku akan merebahkan orang-orang fasik dan akan melenyapkan manusia dari atas muka bumi. Demikianlah firman Tuhan. Aku akan mengacungkan tanganku terhadap Yehuda dan terhadap segenap penduduk Yerusalem. Aku akan melenyapkan dari tempat ini sisa-sisa Baal dan nama para imam berhala. Juga mereka yang sujud menyembah di atas sotoh kepada tentara langit, dan mereka yang menyembah dengan bersumpah setia kepada Tuhan, namun di samping itu bersumpah demi dewa Milkom, serta mereka yang berbalik daripada Tuhan, yang tidak mencari Tuhan dan tidak menanyakan petunjuknya. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan Allah, sebab hari Tuhan sudah dekat. Sungguh Tuhan telah menyediakan perjamuan korban, telah menguduskan para undangannya. Demikian bunyi firman Tuhan. Dihita sude nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Shalom madihita sude. Horas. Dang terasa tiki mamuka ni ingot partanyangata di bulan Februari. Jala di Boringinon penutupan di pertanyaan sektor natapatupa. Macelas roha moloni bereng ni paihutihut pertanyaan ni di na 15 sektor. Sude do semangat binereng aka ruas di huria songoni dohot aka parhalado. Jala di Boringinope tarida dope semangat tayat ya manginang. Songoni nang dia kanakon nami sekolah minggu. Nya nadong do sempat naking ro si pangalabohi ima udani. Alai dang apala gabi pangabati di harorota laho madohoti pertanyaanganon. Luar biasa do semangat tai amang inang. Songoni dohot akaparhalado sude. Paturuhon semangat na luar biasa. Laho mamuji pasangapon Tuhan tapardinggan basai. Begitu juga kepada anak-anak kami sekolah minggu. Mana anak-anak sekolah minggu? Di sini yang suaranya tadi Inang dengar sangat bergema. Luar biasa. Cocok sekali lagunya. Ada di sini yang paling kecil, si Aaron, ya. Dia ikut bernyanyi tadi. Suaranya juga Inang dengar. Bila nama dibacakan, katanya ya, hari Minggu ini itulah tema daripada khotbah. Iya, 2 kali tunjuk tangan ya Mang, gak apa-apa, iya bagus ya. Bahwa Tuhan mencatat sudah nama kita di dalam buku kehidupan. Setiap orang yang sudah menyatakan diri percaya kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, namanya sudah tercatat di buku kehidupan. Dan segala sesuatu yang dia perbuat sepanjang kehidupannya di dunia, semua dicatat di dalam buku kehidupan. Apa yang kita lakukan setiap hari, ternyata Tuhan melihat semuanya. Yang baik kita lakukan atau sesuatu yang tidak berkenan di hadapannya, semua dicatat. Sehingga nanti pada hari terakhir, pada hari datangnya Tuhan Yesus yang kedua kali, sebagaimana yang sudah dinubuatkan di dalam kitab Zefanya ini tentang hari Tuhan. Apa itu hari Tuhan? Yaitu hari pada saat Tuhan datang ya ke dunia ini. Dia datang untuk mengadakan penghakiman. Karena Tuhan juga sudah mengatakan itu, bahwa dunia ini beserta semua isinya akan lenyap. Sudah dikatakan tadi ya, di dalam nats kita itu yang sudah kita baca pada firman Tuhan, tentang hari penghukuman pada hari Tuhan. Ternyata ada nanti suatu saat yang sudah Tuhan tentukan. Tuhan akan datang kembali. Dan pada saat itu ada dikatakan seperti ini. Tapi jangan takut ya. Apalagi anak-anak sekolah minggu. Kalau dikatakan dalam ayat 2 tadi,
Aku akan menyapu bersih segala-galanya dari atas muka bumi, demikian firman Tuhan. Aku akan menyapu manusia dan hewan. Aku akan menyapu burung-burung di udara dan ikan-ikan di laut. Aku akan merebahkan orang-orang fasik dan akan melenyapkan manusia dari atas muka bumi, demikian firman Tuhan, ya. Bahwa ada saatnya nanti semua yang di dunia ini akan berakhir. Itulah yang sering kita dengar dengan istilah hari kiamat, ya. Tapi nanti pada saat itu juga Tuhan Yesus akan datang dan Dia akan mengadakan penghakiman. Siapa yang akan masuk ke dalam kerajaan yang kekal, siapa yang akan masuk kepada penghukuman yang kekal. Tentu kita semua mengharapkan bahwa kita akan memasuki kehidupan yang kekal. Amin. Anak sekolah minggu juga kan? Anak-anak kami kan? Mana mau dipilih? Kehidupan kekal ataukah hukuman yang kekal? Coba dijawab kuat-kuat. 1, 2, 3. Kehidupan yang kekal. Kehidupan bersama Tuhan. Kalau kita memilih hukuman yang kekal, itu artinya kita berada di dalam neraka. Di dalam api yang menyala-nyala terus. Dan kita akan mengalami penyiksaan di situ. Tentu kita tidak mau. Tidak mau ya? Karena itu pada malam hari ini firman yang sudah kita dengarkan tadi pada nubuatan ini. Ketika Sefanya menyampaikan pesan-pesan Tuhan, pada saat itu kehidupan bangsa Allah memang sudah dalam keadaan yang sangat memprihatinkan, ya. Apa itu yang menjadi pergumulan besar bagi mereka? Ahadona sahatihai, ubahe sampai marsuara Tuhani tusi Jefanya. Sudah kita baca amang inang nungatajahan naking di bagasan turpuki, macegodang akan nama sahatihai, parjolo mai ima alani godang ni, akapabahenan nasida namaralo tulo mondirohan di debata, tarlumobi mai ima penyembahan berhala. Adong digoari naking disi ima debata bal, dohot adong disi digoari naking sada dewa namargoar malkom, manang milkom, didok di bagasan bahasa Indonesia. Jala asing nii porsea dope muse nasida di aka naginwaranna kekuatan daripada benda-benda ciptaan Allah. Seperti bintang-bintang yang ada di langit. Mereka juga menyembahnya. Bangsa Allah menyembahnya. HP natinop pandi debata doi, tumi bodo debata sian saluhut nai. Ada Allah-Allah lain yang mereka sembah. Adong debata na asing na sinop banasida. Ima debata bal, ima dewa milkom, do songoni aka panobbaon, tu aka benda-benda na dianggap boy mangalehon kekuatan tu nasida. Sementara amang inang, di ayat 5 naking nung adido kate melotabereng di turpuki, ro di halak akan amar soba tu parangan ni langit di atasnya katarup, akan amar singgan huhuk marmangmang tu Jehoba, huhut marmangmang tu malkom. Di bahasa Indonesia di dok dison, juga mereka yang sujud menyembah di atas soto kepada tentara langit, dan mereka yang menyembah dengan bersumpah setia kepada Tuhan, namun di samping itu bersumpah demi dewa milkom. Di satu sisi, bangso di debata marsoba madok porsea doa Tuhan. Tapi di sisi yang lain, mereka juga menyembah yang namanya dewa-dewa lain. Seperti dewa milkom, dan mereka juga sujud menyembah kepada tentara-tentara langit. Mungkin karena melihat bintang-bintang itu yang sangat banyak itu, yang bersinar-sinar itu, mereka merasakan ada kekuatan di situ yang bisa memberikan pertolongan kepada mereka.
padahal semuanya itu adalah ciptaan Tuhan. Ternyata dosa mereka yang paling besar adalah dosa penyembahan berhala. Ya. Dosa mereka yang paling besar adalah dosa penyembahan berhala. Tung macai sugo do rohani debata, molo adong aka debata na asing, na sinobani aka naung makatidakon porsea tu ibana. Asa godang dope di partikian si sonari, si songoni di hamu aka amang inang molo taida. Adong do na porsea jalam madok makatidakon porsea doau tu debata ama anak doho todi porbadia. Alai anon dung haruar sian gereja, arong dope muse na makaporseai huaso na asing. Disima dibereng debata ketidaksetiaan kita beriman kepadanya. Jok do tabege istilah kepercayaan yang 50-50 nin nate. Porsea 50% tu debata na mangului. Alai 50% nai rohana ha porsea na tu debata na asing. Arong dopeya kasih songoni amanginang. Jala ima dipaingot di bagasan tikion tuhita. Apalagi satu kinari naing marujung ma tahun 2025. Masuk mahita tu tahun 2026. Nung atung matsegodang natadalani di tahun nate, arong doa kalas ni roha, alay si arong doa ka pergumulan. Ada yang bisa mencapai cita-citanya, tetapi mungkin ada yang masih menunggu sampai saat ini. Apakah kerinduan saya akan terwujud? Sungguh dia do, sihol ni rohaon, boy do terwujud manang nadang. Ketika kita mau senantiasa dan sepenuh hati menyerahkan semua kerinduan atau sihol ni roha itu debata, kita akan tekun menjalani proses ya. Alai ise naso sabar, bisa dia akan oleng ke kiri dan oleng ke kanan. Ada mungkin yang tidak sabar cepat sembuh. Ada mungkin yang tidak sabar pingin cepat kaya raya. Ada mungkin yang tidak sabar cepat dia punya jabatan. Adong do mungkin naso sabar bahwa asa cepat berubah ngulu naon sian hahaciton tulas ni roha. Molodang sabar apalagi dang tugu haporsiaon olodo gabe moleng-oleng. Olodo gabe miring ke kiri miring ke kanan. Hape Tuhani madok tuhita hot maho di haporsiaonmu jala unang ho munggil ate. Jangan engkau ya goyah di dalam imanmu. Ingatlah bahwa Allah yang sudah bekerja dulu, sekarang juga dia bekerja dan sampai nanti dia akan tetap bekerja. Dia adalah Allah yang setia. Dia tidak pernah ingkar janji, tapi dia akan selalu mengingat apa yang sudah dia sampaikan kepada kita. Jika Allah sangat menegur bangsa Yehuda, karena mereka telah menyembah kepada berhala-berhala. Mereka berbalik daripada Tuhan di ayat onom didok. Mereka berbalik daripada Tuhan. Mereka tidak mencari Tuhan dan tidak menanyakan petunjuknya. Malah songon bangsoi na jolo gabi adong nasida na porsea tu aka ramalan-ramalan bintang. Hiaru hamu amang inang songoni. Mulu na jolo di surat kabar dua dong. Aro warni zodiak itu tahe ramalan bintang ninna. Bintang Virgo hari ini Selasa contoh tanggal 10 lalu November 2025. Kesehatan baik-baik saja ninna mekel ate. Mulu kana asingi contoh Aries ninna kurang sehat ninna beh. Harus sahid ninnate. Keuangan kantong kering ninnate. Bah, berarti ku siap-siap di bawah ninnate. Lihat jo hepeng mi Pak Butet. Ai di dokor ramalanon kantong kering ninna. Memang tohodo olak ni 50.000 nama narong di saku ninnate. Asmara
Molo asmara songod dia do di bay. Adong deh kan? Adong. Molo akka na sedang berpacaran, berbunga-bunga nina balas rohanate. Ale akka na berkeluarga tong do dijahaya teh. Dijahado kan? Ibahet disi semakin mesra aja nina teh. Oh berarti benggebudo amata manang inata nina nasidana dua ate. Tergantung tu rasi bintang nemai ate kan? Adong do na porsea adong. Ale yang gohita majahai itu sebagai hiburan saja. Mulu naing di koran-koran dang apa larung be ate. Ale seolo do behita di Google lah na adong ate. Kan? Apalagi saat sekarang ini sudah menjelang akhir tahun. Kita mau tahu bagaimana kehidupan kita ketika akan melangkah ke tahun yang baru. Tuh dibuka jom musek nina kan. Ujung nadung dijaha. Hati-hati menjelang akhir tahun nina. Hati-hati. Mungkin di tahun baru akan ada tantangan. Ngame biar parjolo be ate. Tuhan sungguh dia doon titor nina. Langsung dia menghayati itu. Langsung dia merasa yakin. Oh inilah yang akan saya hadapi. Itu radong do biar. Ujung na gabi dilele halilu nate. Ujung na gabi sungguh dia iba nadang adong be keyakinannya. Tuhan akan menyertai dia melewati tahun 2025. Ale yang gosude ruas ni Tuhan namar pungu di son akan nasai madohoti pertanyaan togudo haporsiona. Amin. Dangadongon na madeli. Dangadongon na mengalihkan keyakinan kepada yang lain. Mengalihkan keyakinan kepada ramalan-ramalan bintang. Tuaka pangaruding nina kan? Tuaka peramal do masuk ni. Anggona jului di zaman di si Zefanya. Mereka bangsa Allah itu sangat memberi hati pikirannya untuk itu. Akhirnya gabe lupa nasida di debatana gogoi. Natuk laho paluahon nasida sian ragam ni akka hamaulon. Mulu godang akalas ni roha tadalani taunon amang inang ucaplah syukur kepada Tuhan. Ya. Jangan lupakan Tuhan. Jika di tahun ini kita sudah menerima berlimpah berkat. Saya dipaingot do. Songo Tuhan dipaingot ton bangsa Israel. Molo masuk kamu tutano perjanjian ni. Ingot dah. Sotung dihalupao kamu debata. Molo nunga di pajongjok kamu jabu nauli. Molo nunga di suani hamu tanomunai. Molo nunga suksuk di hamuna. Hagabeon hamoraon hasangaponi, ingatlah dari siapa itu. Asa unang lupa hamu nasian debatado saluhut nai. Asa terus mahamu mengucap syukur jaladok kamu mau liate tu debata asa lembar taba-taba muse aka pasu-pasu. Molo diadopi hamu do ragam ni aka hamaulon sarupa songon nadopan di bangsa Israel tiki nasida manari pari. Pardalanan, sian Mesir, saha tu Kanaan. Tidak gampang kan? Untuk meraih, untuk bisa sampai ke tempat yang penuh dengan berkat yang berlimpah susu dan madunya ada tantangan. Mungkin amang inang, di tahunon kalau kita melihat ke belakang, sepertinya yang mendominasi kehidupan kami adalah pergumulan. Adong akasahit. Adong muse aka parukilon alan di danak. Adong muse parukilon alan di parkarejoan. Jala tahilala sian nama muka mungkin saat bulan nasalpu sehira nasoadong do persoalan. Alai dukon madapoton ujung ni taunon pitoradong muse pergumulan. Tuhan, hurip pudosa tahun 2020 nomi tanpa ada pergumulan. Ale apalah di ujung ni tahun nomma pitoro persoalanon. Sungguh dia doa memasuki tahun nebarui haduan. Tuhan mengatakan kepada kita, pos maroham, molo diingot todo pardalanan di bangsa Israel, sian Mesir tu Kanaan. Pertolongan Allah begitu nyata. Mungkin noaing pakilala ata amang inang akan di bagasan paru kilonon. Sungguh dia doa manari pari, lauk merah, na sungguh di bidang Tuhan.
bagas doi Tuhan. Alay sungod dia doa manari pari hera songoni ma pergumulaku. Sehira laut na bidakiam mahubereng noaingon, lautan yang tidak bertepi, persoalan yang tidak bertepi. Sudah selesai satu, datang lagi satu lagi. Tuhan, marsikor dohami. Manang ditiki mamuka tahun non, HP di ujung ni tahun non muse, adong persoalan. Tuhan sungod dia mahami, ingot maamanginang. Dakia masohot asini rohan di debata hita dah. Songod jamita di minggu nasalpo. Kasih Allah tetap kepada kita. Dan dia tidak akan pernah meninggalkan orang-orang yang selalu yakin akan kuasa Allah. Ingat ma, selama kita setia kepada Tuhan, kita tidak menyimpang ke kiri atau ke kanan. Tuhan pasti akan mendampingi kita. Paling tidak odonau porlu melalui segala rintangan itu dan kita bisa menghadapinya tetap di dalam kuasa Tuhan. Dan gabe mardosa hita alani pergumulani. Ya. Dan gabe mardosa hita. Dan gabe madabu hita tu bagasan hagolapon. Songoni pemolo adong las ni rohai ikon mabahe kita doi jonok tu debata dina duaima. Arsak manang las ni roha. Tetaplah kita semakin dekat kepada Tuhan. Lampa jonoko kita may sude tu debata. Amanginang molo tayo etong anong dohitara 40 haliate pertanyaan sektor. Ido ka namang inang? Berarti 40 hali mahitara marpungu martangiang dibagas ni akaruas akan naburju na mga leho bagas na laho bagas pertanyaan. Molo pertanyaan amang inang. Ahado di bagasan rohamu lapatan nii. Di baik do goar nii pertanyaan. Dang nasubuhi tamartangi yang dijabut tabiate. Buido kan? Asing di pertanyaan ni. Martangi yang dohitakat di bagasta. Manang tarok ko do toy matuhat di double may si pertanyaan ni masude. Ninna. Do di gereja may Tuhan hari Minggu ninna do. Daung kan? Pertanyaan bersama. Ala lomodo rohan di Tuhan di marnida parsaoran nauli. Di sido hita ate patuduhon holong tatu debata ala dido do molo holong roham tuau ninna Tuhani patuduhon ma holong di roham tuak kadonganmu. Parsaoran marsaor hita di pertanyaan edang masih hamu amanginang doa kadonganmu na. Masih do kan? Selain marsaor hita doh debata imana parjolo. Tujuan pertanyaan adalah untuk berjumpa dengan Allah. Karena Allah mau hadir di rumah itu. Amang inang, las dorohatta, dia ka pertanyaan ni, ro akarungatate. Au mulo pertanyaan, selain lacia rohaku disi mau memuji pasangapot Tuhan, ano berengok kumaisi umat nisianu naraku do kan? Ona selalu senyum don. Lasro aku mamerengon. Anon pajupang mau do amang inang situa akan naburjuk. Na luar biasa, na selalu semangat. Pajupang mau anodo opung nisianu, nang peibana nong matua. Ale luar biasa do semangat na. Dan haba-haba pe serodoi, woto doi, ya manangis akau pung naburjuk, ya. Pajupang maawan nodo akadak dana sekolah minggu. Aladong do sektor tahun na gudang sekolah minggu kan? Jalaya hudokon, molo sekolah minggu baik kegiatan na. Nyandang si orang ni, molo suara na gugu neng marmiam-miam dongan na unang muruk-muruk kamu. Molo tangis pe si butet bayi dibuan, nguek-nguek ni nak suruh ngadong na muruk. Namaret de doi, ate. Namaret de doi. Daripada dong madokon, amang inang situa nami. Setabi majolo dadang boyawro ena cengeng anon ninna kan gebiarong alasan na ale bolo dibuat ni molo tangis pe di gereja pe tangis pasobu ai doh doi bana memuji Tuhan ni naso tardo nado songo kita kan songo ni do nakada danakon asa adong kegiatan nasida asalam lokot di roha nasida tabu ni pertanyaan ni ajari nasida marede
Jalanunga hia marede akadak danakon di pertanyaan sektor. Luar biasa do nasida. Patu begehon edenai. Pajupang mawan no dohoti inarohaku. Nang pe amang inang godang dosi patah kendala. Apalagi baru-baru do pebe di Pekanbaru nate. Alai ima akasi ngotom may sude. Las niroha pajupang dohot tamu amang inang. Sobu sihol tabba semangat nasya jabu iba borhat murhing marpitusuhi ate. Aledung saha di pertanyaan binereng amang inang. Waduh senyumnya luar biasa. Ujung nagabe senyum iba mago sude aka persoalani. Alani dose di jauh Tuhan kita beta hamu marsaur. Jangan ada yang menjauhkan diri dari persekutuan yang indah. Ini nadokan di surah Ibrani, jangan ada yang meninggalkan persekutuan. Bahkan kamu harus bersekutu supaya engkau semakin kuat. Jala ingot odona paling utama. Molo pertanyaan amang inang, Tuhan mau hadir di rumahmu. Ya. Molo dibuka mudo jabu munai gabe inganan pertanyaan. Artinya amang inang mengatakan, Jesus welcome to my house. Tuhan selamat datang di rumahku, ya. Yakin doa, kita sudena yang selalu welcome menyambut kehadiran Tuhan. Itu tahe, amin. Tetapi jika kita mengatakan sampai bertahun-tahun, unang majo, tahu sedia do, inang, amang, buka muna jabu munai, unang majo ninna, terus unang majo ate. Artinya dia mau mengatakan pintu rumah kami belum terbuka untuk Tuhan. Bukan hanya untuk manusia, kita di situ bersekutu, tapi terlebih kita mau mengundang Tuhan hadir di rumah kita. Aladido saya tadoko nate, molo halak batak, adong nanaing mamasuhi bagas, semartang yang do perjulo kan. Sederhana atau besar-besaran, yang penting rumahku ini kami masuki di dalam kuasa Tuhan. Jala seod do panggiduhan na parjolo ahamai, Tuhan jadikanlah rumah ini menjadi rumah doa. Toho kan? Atong mulo ditutup pamudo pitu di bagas munai amang inang, artinya itu kita menolak kehadiran Tuhan di dalam rumah kita. Hape neng Roma ibana mangalihon pasu-pasu tuhita. Mangalihon tuhita akar ragam ni lasni roha. Mangalihon tuhita ragam ni akan naulina denggan. Alani buka selalu pintu rumah kita. Selain dari keyakinan kita sebagai orang Kristen, sebagai orang Batak juga, diajari dohita tong, mabuka bagastai, alai doko dohita, ima aka paralamak sora balunon, parbahul-bahul, nabulon, parsakalan sora mahiang, luar biasa. Berarti rumah itu selalu terbuka. Karena itu sudah janjinya kepada Tuhan, rumah itu terbuka bagi siapapun, apalagi buat umat Tuhan. Alani kapamu matorus jabu munayat ya manginang. Asa masuk Tuhan itu sih, asa gabe bagas pertanyaan nih, bagas pangalapan gogoi, molo sota udang do debatatu sih, bagaimana dia mau berkarya di rumah itu. Jalatar pasu-pasu do hita tahilala di bagasi molo pertanyaan. Nanti ya manginang, sikop do kan? Kuilalado pasu-pasu ni Tuhan sahat, lambar gogo iba. Jalarang holan pasu-pasu di partod dion. Hebat do, pasu-pasu pardaging gope sikop do. Tolu bulan dang adong pertanyaan, masihol maiba mangalang migomak. Ate. Masihol maiba mangalang migomak, buatan tangan dari jemaat kami yang luar biasa. Ni halasod doy amang inang. Alay si dohonokku, so tunggabi adong na merasa berat. Menerima pertanyaan karena alasan menyediakan makanan jasmani. Setuju ya amang inang? Setuju. Ahape di parade di si
itulah yang terbaik dari keluarga itu. Dan saya yakin tidak ada seorang pun yang mengatakan, odo, tidak ada itu. Saya yakin, dan selama ini saya tidak ada mendengar. Hola dibuka hamu pe amang inang jabu munai, nunga marsurak-surak aka parangan na di surgoyate marulupulup burjunai keluargaon. Burjunai na sida majako kami. Alani toruson maamangin nangate di pertanyaan na mangihut haduan. Ahape na pinarademu itu adalah berkat-berkat yang terbaik buat kita ya. Unang arong sampai merasa masih patupauku, masih bahenoku. Bukan itu. Hata di debata pe madokon saya jumulo malului hamu harajau ni debata. Kita mencari kemuliaan Allah dulu di situ. Moladong pe di parade aka tuan rumai batadok mau liate ma Tuhan. Sikop do sude. Jaladang adong nama rungut-tungut. Tung soadong pe tidak akan menjadi masalah. Ya. Alana murni dohita pertanyaan untuk memuliakan Tuhan, menerima kekuatan rohani. Ale molo dihilalahamu amanginang saha do pasu-pasui, aku mau berbagi berkat. Itu juga luar biasa. Sadok na paling utama buka mapitwe ya. Laus onma jamita di panutupanon, paingoto kita sudah di ayat pitu di dok, berdiam dirilah di hadapan Tuhan Allah, sebab hari Tuhan sudah dekat. Sungguh Tuhan telah menyediakan perjamuan korban dan telah menguduskan para undangannya. Berdiam dirilah. Molo adong pe tahilala akka pelanggaran, songon namasa di masa di sisefanyai, mari berdiam diri. Didokon, renungkanlah semuanya. Memang di akhir tahunon perlu do merenungkan kembali apa yang sudah kita lakukan sepanjang tahun ini ya. Buhado Tuhan, dia do naku bahit dia do panmu, songo dia do au marpangalaho, songo dia do au marpabahenan, molo tungadong nahurang Tuhan, say unang matol hasi tu tahun ne baru. Cukuplah itu di tahun 2025. Pertobatan itu yang diharapkan Allah ya. Asa diarorondai haduan. Di ari naparpudii, kita semua bersuka cita. Jala sude hita dapotan lasni rohasian Tuhani. Alani bicara rong repetiki amanginang, talehon ma dirita dibaharui debata, mari kita mau dibaharui. Jika kita sudah merenung, banyak sekali Tuhan kekuranganku, taruh matu Tuhan dikuatkanlah aku, supaya aku bisa merubah diriku, dan aku nanti menjalani tahun yang baru, penuh keyakinan di dalam iman, saya akan lebih baik dari tahun-tahun kemarin. Amin, kita berdoa. Mauliate situtu madiho ali Tuhan debata, siala hatam naung pinasahat mutuhami di ari tikion Tuhan di ari Selasa. Na pinatupan di huriam do pertanyaan di ari sadarion. Ima pertanyaan panutup di aka sektor-sektor na dipatupa ni huriam. Macelas rohanami Tuhan, ala toktong do dilihoko semangat tu aka parhaladom. Nang tu sude aka ruas ni huriami. Gabe toktong marlas ni roha madohoti partanyangani. Sude hami marulopolop mamuji pasangapon ho. Jalawilala hami do Tuhan sungod dia, ulina parsauran dia ka partanyangani. Boy hami saling menguatkan. Boy hami Tuhan rak manangyakon. Gabi lambar gogo hami madalani ngulu nami sigano ari. Sikop do panari honom mudi hami Tuhan di pertanyaan sektor nang bardalan saha tu minggu nasalpui. Sikop do pasu-pasu di partodion nang di pardagi ngope. Mauliate ma di saluhut na Tuhan. Las rohanami selam pasu-pasu mangolu ni ruasmon. Sianda danak saha tu nama tua. Pasu-pasu akan nanyulan di tangan nasida. Pargogoy akan natoras manugunugu akan nakon. Mologodang Tuhan akalas ni roha di jalo akaruasmu nang hami sude. Ajari hami makalasoni mabaheni gabedalan pamujio diho. Molotung di paluaso hami mengadopi ragam ni parukilon. Godang akan nahuadopi hami hamaulon.
Alai paluas mahami Tuhan di bagasan ni aka pergumulan nagodangi. Marsioho tuho Tuhan. Marpanatap maho di aka ruasmon. Nagodang nasida mengadopi parukilon. Mungkin saat tutikion arong dope Tuhan aka pergumulan nasida nania dopanna. Mungkin mace balga aka pergumulan ni Tuhan. Ditikio mahami manangyakon nasida. Saya patau manasida majalo jalan keluar na terbaik sian ho Tuhan. Saya unang paluas nasida madele. Unang paluas nasida lamadau siako. Ala adong doho Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus. Natuk lahu mangalehon jalan keluar na terbaik di nasida. Paluas mahami Tuhan di bagasan pangaramutionmu madalani taunon. Satu kinari Tuhan. Sahat na mahami tu tahun na baru. Paluas mahami di bagasan padongan yonmu manari pari tahun 2025 on. Jala sahat tu tahun 2026 di bagasan hai paso doho las niroha. Di bagasan pakirimon na baru narap dohami doho to Tuhan. Jala hodo nagabe madongani hami mangurupi hami di perdalanan ninggulu nami. Jala ditikyo mahami mangido tuho. Salpuho masudi akah dosaon nami. Aka pabahenan nami nasotama di adopanmi. Nasipata olo hami munggil di hapor siaon songo bangsom na jului. Nasida naso setia tuho. Nagodang Tuhan nasida naung berpaling tu aka debata na asing. Alai di bornginon nung adi paingot to hami dangadong gunani i. Ay dangadong gelok ni i. Dangadong huasoni aka debata bal. Aka hagogoon di portibiope. Alani paluas mahami Tuhan, menujuhon roha pikiran nami holat tuho, debata namarhuaso di atas ni saluhut, natuk doho mangaleho di hami ragam ni aka pasu-pasu, jala mangaleho tuhami kemenangan manang hamonangan di sudi aka pergumulani sahat tuho mahami Tuhan, pasu-pasu sudi aka parhaladom, pargogo ya kadongan nami pangulan ago tiki, songoni amang inang situa, sude aka na mangula di huriaon, na mga lehor rohana, aka fungsionaris ni gereja ope, sayho mama masu-masu, atong saha tuho mahami sude, pake mahami bahen hasangapon di guarmu. Marhite Kristus Yesus, martangya kami tuho. Amen. Marete mahita, laos tapasahat mapiliata. Lord,
mahita jongjong tay dehon ayat na mangihon. Iyang gunay ng tarapuhon, may luniman ang hahapin, say asimi upang asahon, di tangi ako sa sudin, matebe olas haki maringot asimi maringot asimi. Rap mahita mangidoho di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banwa gijang, say pinarbadi ang magwarmo, sa Roma harajaonmu, sa saut malomo ni roham di banwa tongon songon na banwa gijang. Di dosa di dongan na mardosa tuhami, unak kami tugiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon saliling-nililing na. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, do holong ni rohani de bata ama, doho parsauran ni tot di porbadia ma hamu saluhutna. Amin. Hudul mahita saluhu na amang inang asa pinasahat jumulo molyate tuhita sudi di aka semangat tak madohoti partangyangan. Molyate manang di kor ama keluarga kor serapim marsaringar lansia ama Tiberias dohot SPH Huria. Hudul mahita amang inang denggan asa dibagi snack dihita disomma dibagi asa tertib dan teratur. Hudul mahita alai minum anon di luar ma. Hudul mahamu amanginang. Ate. Hudul mahita sude diinganata B. Iya, hudul mahamu amanginang. Iro kan? Bisa dibagi kan? Iya, pinasahat ma tu na ditunjuk ni parhalado. Kalau tesnya di luar ya, tapi snacknya di sini. Bagilah bagi. Ya. Jadi amanginang asa tapar saulihon si panganon dan si panganon berat da, si panganon ringan do na pinatupan ni huriata. Martangi yang mahita. Tapahohom mamanginang ate. Ya. Martang yang mahita. Mauliati ma Tuhan pardenggan basa siala asini roham. Nunga hujalo hami hatam nagabe bohal parnguluon ni partodion nami. Ajari mahami asa toktong margogo hami mangula hosa. Jala ditikyon dilihoko di hami. Sautik nagabe snack ringan na pinatupan ni huriam di hami Tuhan. Las marohan nami majaloi. Jala lampasu-pasu mahuriam. Asalam boy dope Tuhan gabe pasu-pasu tu akar wasmu do takkan na humaliang. Hujalo hami ma Tuhan silehon-lehon mi pasu-pasu mi tu hami di bagasan las niroha. Amin. Las marohat tamanginangda sadia pinatupan ni huriatta tuhita. Parbudi hupasata mi shalom madihita sude. Horas